Республикӑри икӗ районта чӑх-чӗп йышлӑ вилнӗ. Патӑрьел тата Комсомольски тӑрӑхӗсенчи виҫӗ килте харӑсах 49 пуҫ пӗтнӗ. Ҫавна май ял хуҫалӑх министерствин чрезвычайлӑ лару-тӑру ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен комиссин ларӑвӗ иртрӗ. Леонид Петров тӗплӗнрех. Пӑтӑрмах пирки ветеринари службине ҫынсем хӑйсем пӗлтернӗ. Чӑх-чӗп кӗлеткисене лабораторире тӗпченӗ хыҫҫӑн вӗсен кайӑк-кӗшӗк грипӗ пулнине ҫирӗплетнӗ. Аш-пилӗк вируса тӗрӗсрех палӑртма специалистсем материала Владимир хулине ӑсатнӑ. Халӗ чӑх-чӗпе ӑҫтан кӳрсе килнине тӗпчеҫҫӗ. Ял хуҫалӑх министерствинче кайӑк-кӗшӗке ветеринарсем сутма ирӗк панӑ усламҫӑсенчен ҫеҫ туянма юранине асӑрхаттараҫҫӗ. Ӑҫтан ку чир сиксе тухнине эпир пока калаймӑпӑр. Предпринимательсем патне кайӑк-кӗшӗк сутса ҫӳрекенсене калас килет. Суда умӗн ҫак ветеринарсем паракан справкӑсемсӗр ҫак кайӑк-кӗшӗке сутма юрамасть. И халӑха та каласа хӑварас килет. Сутма юраман вырӑнсенче, пӗтӗм ҫӗртре ҫак документсем пулмасан ӑна документсене ыйтмалла, ӑна кӑтартаҫ. Чире тупса палӑртнӑ вырӑнсенчен 10 ҫухрӑм таврари ялсенче сӑнав зонине йӗркелеме йышӑнчӗҫ. Ҫав лаптӑкри чӑх-чӗпе ветеринарсем асӑрхаса тӑрӗҫ. Чир-чӗр сарӑласран кайӑк-кӗшӗке вӑхӑтлӑх ирӗке кӑларассинчен тӑхтаса тӑни пулӑшӗ. Тӗрӗслев органӗсем чирлӗ чӑх-чӗпе урӑх ӑҫта сутӑнма пултарнине тӗпчӗҫ. Ку ӗҫе йӗрке хуралҫисене те явӑҫтарӗҫ. Сӑмах май, ҫак амака Чулхула облаҫӗнче те тупса палӑртнӑ. Пӗлтернӗ тӑрӑх ӗнтӗ пока ҫак пӗр предпринимательсенчен пӗри ҫак ҫак документсемсӗр сутса ҫӳренӗ те пӗр ӗнтӗ. Кунта мӗн каласа хӑварас килет халӑха. Ҫак те пӗр ӗнтӗ очаг камсен килӗнче тупнӑ, вӗсен килӗнче кайӑк-кӗшӗке, конечно, ӗнтӗ вӗсене пӗтереҫ те пӗр. Кӳршӗсен, пӗр ялта пурӑнакансен кӳршӗ ялсен паян хумханмалла мар. Вӗсен ҫак пилӗк ҫухрӑмлӑ граница пулать ӗнтӗ. Угрожаемый зона те пӗр-пӗр ӑна. Унта кайӑк-кӗшӗке кашни кун пӑхса тӑраҫ. Чирлеҫи чирлемеҫи тесе кам та пулсан сиссен кайӑк-кӗшӗк вилнине систермелле вӑхӑтра. Тухтӑрсем чирлӗ чӑх-чӗп ҫывӑхӗнче пулнӑ 20 ҫыннӑн сывлӑхне виҫӗ эрне асӑрхаса тӑрӗҫ. Хальлӗхе вӗсен грипп палли ҫук, апла пулин те больницӑсенче вырӑнсем хатӗрленӗ. Усал вирус кӑҫал Самар, Пенза, Орел, Липецк облаҫӗсенче хуҫаланнӑ. Халӗ ҫак йыша пирӗн республика та кӗчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑмпа Леонид Петров, Семен Антонов.